Munar lo pen lo ne kachonghong, Sar J I Kathar atum vangji pusi. Keduk kesung dak netum, Sar Hanse arong lapen Nihang Timung arong asor keduk kesung alam. Ha mentu pen lo ne BJP, CPML, ha SDC atum pen nangkahon ahut pen neke la-an la-an aningkan pu pen ba ne pudun thekthedetlo. Sitame Sar Hanse arong na pen Nihang Timung arong ningkan 100 bak ta kedolo, non an pining an ke. Sitame non an sita atovar avelo, alang junmong avelo, ahemso nang avelo, a-latrine nangtangtelo, ajat nangtangtelo. Lasi netum ke non ke J R Kathar, MP lo Sar J R Kathar bang nang kengkam keme nangkejapon, laso ahutsi netum bang ke la pine kachekimodunlo. Lasi neke alam ta ningje thekthe, ajat ta thekthe, sitame kopulo. Sitame kesung alam ke chethan nangkoklo. Mentu pen lo ne ta ring ajat ta ave, netum ke chethan therak re, chinglu lapen chingthi kejun anta kave kedore. Netum ke chongho pensi lang kejun rapetlo. Do rapetlo. Lang le chinglu ta chongho penlo. Chongho ahing phai ing phai di ke lang chinglu longlelo. Lang le junji sitame chongho ahing phai ing phaipo. Ne api pen chesapipo, lasi netum ke lang ta kejunlo. La-an keduk akesunglo. Mentu pen ne akai kedo ta inut asorkar le vang ta nangkethan ahut ke, ring ta nangpipo, tovar nangtum longpo, ne haidet, nephan nangpahaidetlo pulote, ajat ta nangtum longpo, matha nangnelo. Ketanglo la nangpinoi, ketanglo ta avelo, arje ketheklo ingke aphi alamlo, akengbot ketheklo ingke aphi alamlo. Tovar chetonglok ta monit nangkehokji ke aphi alamlo. Jontu jonovar ta ok de hok he. La-anlo jo netum akesung, la-anlo netum akeduk jo. Ne BJP la asorkar aphan ta, la aphan ta nening dokdelo, la aphan ta pine dokdelo, lasi la J R Kathar nangke, Sar J R Kathar nangkethan, laso nangkejapon, la anvetlo neke. Laphansi nening achethelo, laphansi chokhadunlo, lapen de, la-an aningkan, ningkan 100 ko-an ne dodet pen sitame sar atum kevang pu ke pini, pinongve anvet lang ho. Ne nongve J R Kathar aphan an, Sar J R Kathar aphan anvet lang. Ne non vangvepin lang, ajat ba BJP tangho, na CPML tangho, na SDC tangho. Ne so arleng kethe men ko-an pen ne kethur theklonglepin lang neke pini nongvedetlo lasi. Mo nalo arni do-ang penlo. Ne korpo atum nangkethan sor, pine kosonlo J I Kathar vangji te pi pu. O ne the kam keklem damji kalilo, ne pu nening karong lapu sar aphan nangkachetongdunji aphansi neke hadak do thekthe sang thekthe neke ekdom lam kethan thekthe chu jata ningje thekthe ta neke arje le thekdun long an ta nening sa. La-an nangkethan keme, la-an nangkejapon keme neke arje le thekdun long an ta nening sa pu. Lasi neke lam nangthan thekthelo, la-ansi ne lam thengton toklo. Bang J I Kathar abang, nungve abang, ajo kevang abang ke, ning arongpik alamlo. Lasi neli ning thepiklo. Lapensi neli ning choningridunji sar aphan, J I Kathar aphan choningridunji abang ke. Mane lake ningkan 100 kedo asar Hanse arong lo. Lasi peningkan anta akhei akhei penta, hu aphrang penta dobomlo sitame tovar akeme avelang. Ring nangpipepin lang, keron ahem ta longlepin lang. Lasi pini anungve an ne kaningjeji abang ke, sar aphan choningridun alam abang ke, lasi sar nungve vanglo ko. Lasi pinungve ke sar along chejonaidunlo. Lasi sar akeme nangkerapji abang ke pinungve J I Kathar along, asar along choningridunsi sar abang nangrapthu nangrap pu alamsi neli abang ke choningridun-iklo. Tovar abang ke jo non bicheng biri pulote netum ke gari motor sita dam un-e. Lasi sar aphan ta choningridunlo. Ako pen kedo komantu pen ne arong anta peningkan anta mandunde la. Anuttin abangphutin adontin ahem ta lapu-ansi dokhanja, tovar lang kedun mongve anta lapu-ansi dokhangjang la. Lasi neli Lamthe abang ke pu-an ke lam ningje thekthe neli ta. Lam ningje thek un-e amatsi. Lasi nelitum abang ke Langtuk alang, pu lang flavour pada abang si junbom si lapu-an ningkan ta jut-etbom lang, Langtuk. Neli ke lapu-an ya do. Neli ta chek ke ta lo, Langtuk de.